鍵盤に触れる前の一瞬。指が宙に浮いてる時間。見た人はわかると思うんですけど、藤井風のその一瞬には何かが宿っている。準備じゃない。呼吸でもない。もっと静かな何か。藤井風、1991年生まれ、岡山県出身。彼の音楽との出会いは父親との記憶から始まる。本人が語っているように、幼い頃、父の膝の上でいろんな音楽を聴かせてもらっていたという。音楽家ではなかった父が、努力してピアノを教えた。その環境が3歳からのピアノ、そして幼い頃に培われた絶対音感へとつながっていく。12歳。YouTube にカバー動画を投稿し始めた。岡山の、そんなに大きくない町で育った少年が、カメラの前で弾くピアノが世界に届くかもしれないと信じて。その頃から彼には、日本だけに限定しない届け方をできるだけやっておこうという意識があったと、本人が後に語っている。その言葉が12歳の行動と重なるとき、才能という言葉だけでは到底説明がつかない。アドリブについて話したい。藤井風の即興性は技術の話ではない。もちろん技術はある。ジャズピアノの奏法、テンションコード進行の上を自由に泳ぐような音の選び方。星野源の恋をカバーした動画では、原曲のメロディーラインを保ちながら、終盤に突然高速フレーズが入り込んでくる。計算じゃないとしたら何なのかって聞いた人は思うはずだ。でもあれが彼には自然なんだと思う。楽譜の外側を泳ぐことが最初からキラ台に染みついている。ライブでも同じことが起きる。2020年のシカゴ公演で、ある曲に入る前、彼はステージで静かなメロディーを弾き始めた。事前にセットリストにない、その場で生まれたような音。それが自然に真っ白へと溶けていったという、観客は気づかなかったかもしれない。でもそこに確かに即興があった。NPR のタイニーデスクカンセプトは1900万回以上再生されている。あの演奏を見た人はわかる。狭いオフィスの中で、彼はまるで自分の部屋で弾いているような顔をしていた。緊張も構えもない。ただ音と会話している。それが世界中の人の画面の前で起きていた。2022年、死ぬのがいいわが、タイでバイラルヒットを起こした。その年と翌年、Spotify の海外で最も再生された日本人アーティストの楽曲として2年連続1位になった。2020少年には日産スタジアムで2日間、16万人を集めた。そして2000日常年、3枚目のアルバム、プレマをリリース。初の全英語作品。サンスクリット語で神聖な愛を意味するタイトル。岡山の少年がそこまで来た。英語も彼は独学で身につけた。父から教わり、耳コピで学んだと本人が言っている。Genuine is one of those words that gets used too closely, too often, and almost always too early. But watching Fujikada sit down at a piano and begin playing something that was not in the set list, something no one reached, something that exists only in the moment and then is gone, it stops feeling like an overestimate. It started feeling like the only honest word available. What makes his improvisation different is not speed of his finger or the density of his chord vocabulary. Through both are genuinely exception. What makes it different is that it never announced itself. There is no visible shift in his body, no pause before the leap. He moves from the written into the unwritten, the way water moves through a crack, not with force, but with complete invulnerability. You do not notice it happening, you only notice afterward that something extraordinary just occurred. This comes from somewhere real. He has spoken about his father, placing him on his lap and playing all kinds of music, classical and pop, and everything in between front.
From the time he was very young, he had absolute pitch as a child, not as a trophy, not as something tasted and certified, but as a simple fact of his precision. He clawed here a piece once and played it back. The gap between here and doing which stopped most people for years barely exists for him. By 12 he was uploading piano chord video from Okayama and the arrangement he was making at that age had the structured confidence of someone who had spent decades in the instrument. He had just listened deeply and obviously since before he could really remember. What that kind of information does to impossible, these profound jazz painters spent years learning to hear the space between notice as an invitation rather than an absence. Most classical training teaches the opposite that deviation from this score is error. Fujikata grew up between these two words simultaneously. His father failed him everything his own observed it without hierarchy, so when he plays there is no internal argument between what is written and what cloud be and other the clouding story performance kada Fujikada does not treat music like a performance to be delivered. He treats it like a conversation to be heard. The set list is a suggestion, the arrangement is a stating point that happens after that belong to the room, to the moment, to whatever arrives when his hand finds the key and decides to follow it. The quality cannot be taught, not at its roots. It can be refined the thousand of hours of air trying the classical foundation, the jazz vocabulary, built up piece by piece, all of it serves their quality but the willingness to step into the unknown in front of tens of thousands of people without rehearsal and without a net, and to trust that something new will come out that is character to no technique. It is also obvious. Watch him closely, clearly now.